Senenin başında 4 haneli sayıları okuyamayan çocuk şimdi 4 haneli sayılardan, afiyet olsun, 4 haneli sayıları çıkartıyor maşallah. Evet. Güne yine kurabiyeyle mi başladık çocuklar? 8.35 ve bugün ne günü? Neyse, öncelikle şu sabah kahvaltısı sonrası tatlı niyetine şu kurabiyelerden birer tane bir götürelim. Hatta 2'şer tane de götürebiliriz. Bir yandan kurabiyeleri yiyin, bir yandan da o fen madenlere çalışın. Onlarla ilgili soru soracağım şimdi. Hocam bana altından soruluyor. O zaman bunu verelim. 2 tane yersin değil mi? Tamam. Bir yandan kurabiyeleri yiyin, bir yandan da sözlüğe çalışın. A bölümünde 5 tane soru var. 5 soru için 5 kişi. Bir tane biri Yağmur yapsın, 2 Eliz yapsın, 3'ü Arif yapsın, 4 Enes, 5... Niye bu kadar tozluymuş bura? Bu bekle. Arka sıraya geçme ceza. Haftanın son günü. 8-15. Bugün ayın 20'si. Evet, Yıldız ablayla başladık güne. Bordan bahsediyorsun sen şu anda. Ben çinkoyu sordum. Çinko tahtada var ya, bir örnek. Burada bir kibarlık var. Burada bir soru işareti koymamıza gerek var mı? Yok. Aşağıdaki cümleyi oku. Şurada ne yazıyor? Ali'nin karşısına çıkmış. Ali'nin karnı acıkmış. Burada bir... Arkadaşlar, bu dağıttığım etkinlik var ya, hani hem soru işaretinin konu anlatımı hem de etkinlik. Kontrol ettin mi Enes? Evet. Var mı sıkıntı? Yok. Güzel. Ben de çoğu öğrencinin notunu kontrol ettim. Gayet iyiyiz. Şimdi defterlerimizi açalım. Defterlerimizin şu soru işareti kısmının üst kısmı var ya, 3 maddelik yer. Onu örnekleriyle beraber defterlerimize yazalım. Hadi bakalım. Evet. 29 Ekim. En güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir. 29 Ekimler. Vatandaşın hür sesi. Nerede kutlandı 29 Ekimler. Kim yazmış şiiri? Fethi Bolayır. Fetih Bolayır. Bu şiir güzel. Hür sesi, vatanımın neşesi, kucaklıyor herkesi. 29 Ekimler. Vatandaşın hür sesi, vatanımın neşesi, kucaklıyor herkesi. 29 Ekimler. Çocuklar, şiir okunurken yavaş yavaş okumak lazım. Öyle ses tonuna dikkat etmek lazım. En güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Soru işaretinin etkinliğini açalım. Cümleleri tek tek okuyacağız. Soru işareti var ya da yok deyin, tamam mı? Birlikte mi geldin? Evet, soru işareti var. Şu sorunun cevabını bulabildin mi? Var. Lütfen. 2 ayrı yerde ünlem işareti kullanılır. Bunlardan birincisi ünlem ifadesinden hemen sonra, diğeri de cümlenin sonuna. Evet. Şimdi Berat, cümleyi okuyorsun. Yine aynı şekilde deminki gibi var ya da yok diye bağırıyorsunuz, tamam mı? Evet, oku Berat. Yine hata yaptım. Kitaba kavuştum. Var. Aferin. Buluttan ağaç kurumuş. Var. Güzel. Evin çatısına bakın. Var. Kalemimi gören var mı? Yok. Ne konur? Soru işareti, şahanesiniz. Bu arada video izleyenlere bir dipnot, bir bilgi de vermiş olayım bu ünlem işareti konusunu işlerken. Şimdi şöyle bir durum var. 2 tane cümle, aydan sonra zavallı kedicik çok üşümüş demiş ve buraya ünlem koymuş. İkinci cümleye de aydan sonra virgül koyup cümlenin sonuna ünlem koymuş. Bunun hangisi doğru diye soranlar oluyor bazen. Bunun ikisi de doğru. Ünlem işaretini ister ünlem kelimesinden sonra koyarız, istersek de cümlenin sonuna koyarız. Ünlem ifadesinden sonra virgül koymak şartıyla. İstersek de buraya ünlem koyarız. Ünlem kelimesinden sonra ünlem koyarız. Büyük harfle başlarız. Burada küçük harfle başlıyor virgül koyarsak. Burada büyük harfle başlıyoruz ve sona nokta koyuyoruz. Bu da böyle bir bilgi. Hadi yazalım. Evet, geldik. Ne yapıyorsunuz orada? Çıkın, geçin yerlerinize. Hadi.
Evet 1'de 11 oldu. Evet. 11'den 6 çıkarsa 5 hocam. 5 olur. Senenin başında 4 haneli sayıları okuyamayan çocuk şimdi 4 haneli sayılardan afiyet olsun. 4 haneli sayıları çıkartıyor maşallah. 4A sınıfında etkinlik zamanı. Siz niye bir araya geldiniz? Hocam. Ya o makas tehlikeli yalnız. O makas kullanırken dikkat ediyoruz o makasa. 8'den 4 çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşuda bir onluk yok. Tamam 8'i aldık. Orası 8 oldu. 8 0 oldu. ne olur? 0, 10 olur. 10 olur. Hadi teneffüse çıkalım. Bana şeyi de verebilir misiniz? Neyden? Hani toplamalar artık biliyorum ya. Çıkartmalarını yapacağım. Haftaya da çıkartma başlayacağız. 28, 24, 26. 26. 26 sonra 26, 26'dan sonra 28, 28. Şahanesin. 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 30, 35, 40, 45, 50. Evet. Burası beşer resmi sayma, burası ikişer, tamam mı? Tamam. Hazır mıyız? Herkes şiiri okudu. Öğrendi. Tamam. Ya çoğunuz ezberledi. Biraz daha böyle tok söylüyorsunuz. Aynen. Cumhuriyet kuruldu, Türk'ün sesi duyuldu. Törenlerle kutlandı. Bak burada da bir gurur var, tamam mı? 3, 2, 1. En güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir. 29 Ekim. Şimdi sağ el indirilir, gülümsenir. Vatanımın neşesinden sonra da gülümsenir yazalım. Gülümsenir. Ne yaptın? Heh, gülümseyerek. Evet, gülümsenir. Güzel. 29 Ekim çalışmamızı başlatmış bulunmaktayız. Merhaba çocuklar. Hadi bakalım iyi çalışmalar. Telefonum şurada oyun oynuyorlar şu anda. Şimdi sınıfı 6'ya falan böldük herhalde. 29 Ekim çalışması yapan grup var. İngilizce çalışan grup var. Orada ve şurada matematik çalışan grubumuz var. Burada da İngilizce oyun oynuyor haylazlar. Ne yapıyorsunuz siz? Hocam oyun Kazandın mı? Tebrik ederim. Evet, hadi biz devam ediyoruz 29 Ekim. Eller kaldırılır, alkış pozisyonuna getirilecek. Mesela törenlerle kutlandı 29 Ekimler yapacağız. Siz kendinizi alkışlayacaksınız, herkes de sizi alkışlayacak. 2 geldi. Tamam. 2 buradan 3 çıkar. Evet çıkar. Hocam Mert... ama biraz önce bana çıkartmadı. Ha işte diyecekti. Oradan yukarı doğru çık. Dikkatli dinle. Buraya bak. Bakın. Cumhuriyet kuruldu deyince kolları bağlıyorsunuz. Cumhuriyet kuruldu. Türk'ün sesi duyuldu. Törenlerle kutlandı. Bak şimdi. 2'den 0 çıktı. 2. 6'dan 0 çıktı. 6. 5'ten 2 çıktı. 3. 3 de direkt aşağı. 3300